Amen. Gloire au Wir wollen Seigneur. das Wort Gottes hören. Nous voulons écouter la parole. Amen. Amen. Bist du noch wach? Est-ce que tu es encore éveillé? Bist du noch wach? Est-ce que tu es réveillé? Ah, es ist erst 20 Uhr. Il n'est que 20 heures. Mein Uhr ist 20 Uhr. Halleluja. Amen. Ja, wir laden den Dr. Dessel. Nous invitons le docteur Odessel. Amen. Wir können aufstehen. Amen. Halleluja. Salut. Ihr kennt den Dr. Dessel. War schon mal hier. Amen. Halleluja. Ist in Elfenbeinküsten, wo dort dient. Amen. Halleluja. Und ist zum Besuch bei uns. Wird eine Woche lang mit uns hier sein. Angefangen von heute. Amen. Bis Ende nächste Woche. Wer ist froh, ihn zu empfangen? Alléluia. Vous êtes content de le recevoir. Ce n'est pas la première fois. Amen. Il a déjà été ici. Nous bénissons le Seigneur pour sa vie. Amen. Homme de Dieu. Que le Seigneur nous bénisse. Gott segne uns. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Können wir den Herrn Applaus geben? Non, est-ce que tu peux vraiment acclamer le Seigneur? Kannst du den Herrn Applaus geben? Acclame encore pour Jésus. Gib den Herrn Applaus. Gloire. Ehre sei Jesus. Nous bénissons le Seigneur, nous pouvons nous asseoir. Wir segnen Herrn, wir segnen den Namen des Herrn, wir können Platz nehmen. Je tenais à remercier l'homme de Dieu, Ich möchte den Mann Gottes, mich bedanken bei dem Mann Gottes, le prophète parfait, der Prophet Parfait, pour l'amour qu'il a pour moi. für die Liebe, die er für mich hat. Amen. Comme je le dis toujours, Die ich immer sage, c'est un frère pour moi. er ist ein Bruder für mich. Amen. Alléluia. Amen. Dans la vie chrétienne, Im christlichen Leben, il y a toujours des personnes avec qui tu dois marcher. es gibt immer Leute, mit denen du wandeln sollst. Et c'est le Seigneur qui vous unit. Es ist der Herr, der uns verbindet. Et chaque fois qu'il a besoin de moi, Jedes Mal, wo er mich braucht, j'abandonne tout ich lasse alles, pour venir le zu kommen, soutenir. ihm zu helfen, zu unterstützen. Alléluia. Amen. Et moi aussi, quand j'ai besoin de lui, Und ich, auch wenn ich ihn brauche, même si il vient de se marier, auch wenn er geheiratet hat, mais il vient quand même. er kommt. Alléluia. Amen. Alors, cette fois-ci, Dieses Mal, je ne suis pas venu seul. ich bin nicht allein gekommen, Parce que Tabernacle Church weil Tabernacle Church m'avait dit, hat mir gesagt, docteur, Doktor, quand tu vas là, wie du gehst, si tu dois revenir, wenn du zurückkommst, ne viens pas seul. komm nicht allein. J'ai dit, ah, c'est compliqué ça. Ich sage, es ist kompliziert. Alléluia. Amen. Et donc, Dieu a permis, Gott hat erlaubt, cette fois-ci, dass dieses Mal, que je prenne un avion avec quelqu'un que j'aime dass ich beaucoup. ein Flugzeug nehme mit jemandem, den ich sehr viel liebe. Alléluia. Amen. Et j'avais vraiment promis à maman Jackie Ich hatte Mama Jackie versprochen, que maman Sandra allait venir. dass Mama Sandra kommen wird. Et maman Sandra est là. Mama Sandra ist da. Alléluia. Gloire à Jésus. Ehre sei Jesus. Je rends grâce à Dieu Ich danke den Herrn pour mon épouse für meine Frau, qui m'a beaucoup die soutenu mich sehr viel unterstützt hat, et qui continue à me die soutenir. mich weiter unterstützt. Alléluia. Amen. Et c'est pourquoi, lorsque mon prophète s'est marié, Deswegen, als mein Prophet geheiratet hat, je lui ai dit, Ich hab ihm gesagt. mon cher, mein Lieber, bienvenue. willkommen im Club. Nous allons maintenant marcher. Ich übersetze nicht mehr. Tu avais l'habitude de voyager seul. Früher bist du allein gereist, C'est fini. jetzt reist du allein. Alléluia. Amen. C'est normal. Ist normal. C'est la parole. Es ist das Wort, dass du nicht mehr allein reist. Et nous sommes heureux. Und wir freuen uns sehr. Alléluia. Amen. Voilà, nous sommes heureux Wir freuen uns, d'être accompagnés par nos épouses. dass unsere Ehefrau uns Et begleitet. nous prions beaucoup pour elles. Und wir beten sehr viel für sie. Et elles aussi, elles prient beaucoup Und sie pour nous. beten auch sehr viel für Et uns. nous prions aussi beaucoup pour vous. Und wir beten auch sehr viel für euch. Acclamons le Wir Seigneur. geben dir einen Gloire à Applaus. Jésus.
Vous avez les salutations de l'église à Abidjan. Die Gemeinde von Abidjan begrüßt euch. Toute l'église vous salue. Die ganzen Gemeinde sendet dort Grüße. Et ils m'ont dit, Und sagt mir, papa, faut pas mettre du temps là-bas. bleib nicht so lange dort. Nous aussi, on est là. Wir sind auch hier, wir warten. Alléluia. Amen. Mais je leur ai dit, un jour, Aber ich habe gesagt, ein Tag, je vais partir ich werde gehen pour 2 ans, für 2 Jahre, 3 ans, 3 Jahre, 4 ans, 4 Jahre. ou bien partout dans le monde. Nous prêchons la parole de Dieu partout dans le monde. Wir predigen das Wort weltweit. Votre pasteur aussi. Eure Pastor auch. Un jour, Ein Tag, il partira wird gehen pour 3 mois, für 3 Monate, 1 année, ein Jahr, 2 ans. 2 Jahre. Il ne faut pas se plaindre. Man soll sich nicht beschweren. Il a accompli la mission du Seigneur. Tut den Dienst Gottes. Alléluia. Amen. Toi aussi, tu dois servir le Du Seigneur. auch, du sollst den Herrn dienen. Tout ce que tu reçois ici, Alles, was du hier empfängst, c'est pour que toi aussi tu ailles es ist, damit du hingehst apporter la parole aux autres. und dort das Wort verkünden. Alléluia. Amen. Que le Seigneur vous Der Herr bénisse. segne euch alle. Nous avons un sujet important. Wir haben ein wichtiges Thema, C'est les mystères de la Pentecôte. die Geheimnisse des Pfingsten. Nous allons rentrer dans les profondeurs Wir werden in die Tiefe gehen, afin de comprendre c'est quoi la Pentecôte. damit wir begreifen, was ist Pfingsten. Et aujourd'hui, ça sera juste une introduction Und heute wird nur eine Einführung sein, qui va nous permettre de nous connecter au trône. die uns erlauben werden, uns mit dem Thron Gottes zu On verbinden. écoute la parole de Dieu Wir hören das Wort Gottes, en étant connecté au indem trône. wir mit dem Thron Gottes verbunden sind. Et le Saint-Esprit avec nous. Und der Heilige Geist ist mit uns. Oui. Dans cette salle, le Saint-Esprit In est diesem là. Raum, der Heilige Geist ist da. Et le Saint-Esprit veut te parler. Und möchte mit dir reden. Alléluia. Amen. Donc Zu dir dispose ton cœur, Bereite dein Herz, tu vas recevoir quelque du wirst chose. etwas empfangen. Et le Seigneur va faire. Und der Herr wird etwas Il a tun. déjà commencé à le faire. Hat schon angefangen. Il va achever ce qu'il a commencé. Wird vollenden, was angefangen hat. Alors, sans plus tarder, Ohne zu warten, nous allons prendre la parole du Seigneur. wir nehmen das Wort Gottes Dans le livre de Genèse. in 1. Mose. Genèse chapitre 1, 1. Mose 1, à partir du verset 2 jusqu'au verset 5. ab Vers 2 bis 5. Alléluia. Amen. Est-ce que nous pouvons nous lever pour lire la parole Können wir de Dieu aufstehen, wenn wir das Wort pour Gottes que tu ne te lesen, fatigues pas trop? damit du nicht schnell müde wirst. Voilà. Amen. Prophète, merci encore. Danke, Prophet. Merci pour tout. Danke für alles. Amen. Je suis là-haut. Ich bin da. Halleluja. Alléluia. Amen. Alors, qui va lire avec moi? Wer liest mit mir? Lis avec moi, mon Lies mit bien-aimé. mir bitte. Verset 2. Vers 2. Lisons en allemand. Wir lesen auf Deutsch. Lisons-nous tous cette Wir parole. lesen Oui. alle zusammen gemeinsam dieses Wort. Die Erde aber war wüst und leer, und es lag Finsternis auf der Tiefe, und der Geist Gottes schwebte über dem Wasser. On peut continuer jusqu'au verset 5. Bis Vers 5. Und Gott sprach, werde Licht, und es wurde Licht. Und Gott sah, dass das Licht gut war. Da schied Gott das Licht von der Finsternis. Und Gott nannte das Licht Tag, und die Finsternis nannte er Nacht. Und es wurde Abend, und es wurde Morgen, der erste Tag. Alléluia. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Gott segne sein Wort. Nous pouvons nous asseoir. Wir können Platz nehmen. Nous ne pouvons pas parler de la Pentecôte Wir können nicht über Pfingsten reden, si nous ne repartons pas dans le livre de la Genèse. wenn wir nicht in dem Buch von Genese, 1. Mose gehen. Parce qu'aujourd'hui, Weil heute notre Dieu unser Gott, nous a donné la capacité, Gott hat uns die Fähigkeit gegeben, la possibilité, die Möglichkeiten, l'opportunité die Möglichkeiten, de pouvoir connaître sa parole de la Genèse à sein Wort zu l'Apocalypse. erkennen von 1. Mose bis zum Ende, bis Offenbarung. Nous sommes au temps de la fin. Wir sind am Ende der Zeit. Et au temps de la fin, Und am Ende der Zeiten, notre Dieu unser Gott a promis hat de versprochen, nous ouvrir la parole. hat versprochen, dass uns das Wort öffnen wird. Et j'ai toujours béni le Seigneur. Und ich segne immer den Herrn. Parce que cette église, Weil diese Gemeinde, Tabernacle Church, diese Gemeinde Tabernacle est Church, une église équilibrée. ist eine ausgeglichene Gemeinde. Nous avons le feu, Wir haben Feuer, qui est l'esprit, der Geist. et nous avons l'eau, Wir haben Wasser, qui est la der parole. das Wort ist. Qui croit à ça? Wer glaubt dran? Amen. Non, qui croit à ça? Wer glaubt dran? Amen. Que Dieu te bénisse. Gott segne dich.
Dans ce passage que nous lisons, In diesem Text, was wir gelesen haben, en rapport avec notre sujet sur la in Pentecôte, Bezug zu unserem Thema der Pfingstzeit, nous voulons voir l'amour de Dieu. wir wollen die Liebe Gottes erkennen. Dieu a été motivé par quelque chose. Gott wurde von etwas motiviert. La première motivation, Die erste Motivation c'était d'envoyer Jésus-Christ. ist, Jesus Christus zu senden. La deuxième motivation, Zweite Motivation c'était d'envoyer le Saint-Esprit. war, der Heilige Geist zu senden. Mais Dieu ne fait pas les choses au hasard. Aber Gott tut nicht Dinge aus Zufall. Il n'est pas pressé. Er hat keine Eile. Il n'est pas conditionné par le temps. Er ist nicht abhängig von der Zeit. Dieu est au-dessus du temps. Gott ist über der Zeit. Toi, tu es pressé. Du hast Eile. Toi, tu paniques. Du gerät in Panik. Mais Dieu ne panique Aber pas. Gott gerät nicht in Panik. Il a la maîtrise des temps et des circonstances. Er herrscht über die Zeit und die Umstände. Alors, regardez ce passage. Schau mal diesen Text. Qu'est-ce qu'il nous est dit? Was ist uns da erzählt? Il est clairement dit Er ist in Klarheit gesagt, que la terre était informe et vide. die Erde war leer und wüst. Mais on n'a pas lu après. On n'a pas lu après Man hat nicht danach gesagt, que l'Esprit de Dieu était paniqué. man hat nicht gesagt, dass der Geist Gottes in Panik war. Non. Nein, L'Esprit de Dieu der Geist Gottes se mouvait sur les eaux. schwebte über Wasser. Ce que nous venons de lire Was wir gerade gelesen haben, est une préfiguration de ce que toi tu as été. ist ein Abbild von was du warst damals. Nous sommes venus en Christ Wir sind in Christus gekommen avec des défauts. mit vielen Fehlern. Nous étions vides. Wir waren leer. On a entendu des témoignages ici. Wir haben sehr viel Zeugnis heute hier gehört. Menacés par le diable. Der Satan hat uns bekämpft. Attaqués par le diable. Wir wurden angegriffen von ihm. En nous, on In ne se uns. reconnaissait pas. Wir erkannten uns nicht mehr. On doutait de nous-mêmes. Wir haben über uns selbst gezweifelt. Alléluia. Amen. On était informe et vide. Wir waren leer und wüst. Parce que quand tu ne confesses pas Jésus, Weil wenn du nicht Jesus bekennt als Erretter und il y a Erlöser, un vide en es toi. gibt eine Leer in dir. Tu peux voir, Du kannst sehen, mais tu es aveugle. aber du bist blind. Tu peux voir, Du kannst sehen, mais tu es ignorant. aber du bist ignorant. Mais Dieu t'aime. Aber Gott liebt dich. Alléluia. Amen. Et toute ta vie, Dein Leben lang, il n'y a que Dieu es gibt nur Gott allein, qui connaît le commencement et la der fin. den Anfang und das Ende kennt. Ne te décourage pas. Du sollst dich nicht entmutigen lassen. Ce que tu traverses Was du gerade durchmachst, dans la vallée, im Tal, sache-le que du sollst es wissen. il y a une montagne qui t'attend. Es gibt ein Berg, was auf dich wartet. De la vallée, Von der Tal, la main de Dieu die Hand Gottes, te prendra. die Hand Gottes wird dich dort nehmen. Ce n'est ni par ta chair, Nicht durch dein Fleisch, ni par tes nicht forces, durch deine Kraft, mais par la grâce aber de durch Dieu. die Gnade Gottes. Et la grâce de Und die Dieu Gnade Gottes, se mouvait sur les die eaux. Gnade Gottes schwebte über Wasser. C'est une bonne nouvelle. Es ist eine gute Nachricht. Pourquoi? Warum? Parce que l'esprit, Weil der Geist, c'est le même esprit weil es ist derselbe Geist, qui était tombé dans la chambre haute. es ist derselbe Geist, der in der Obergemach gefallen ist. Il n'y a pas deux esprits. Es gibt nicht zwei Geister. L'eau, Wasser c'est ce que nous recevons à l'église. ist, was wir in Gemeinde empfangen. La parole que tu reçois, Das Wort, was du empfängst, c'est de l'eau. ist Wasser. Mais l'eau ne suffit pas. Aber das Wasser reicht nicht. Il te faut le feu. Du brauchst das Feuer dazu. Et le feu, Und das Feuer c'est l'esprit de ist Dieu. der Geist Gottes. Nous avons besoin, Wir brauchen en cette Pentecôte, in dieser que Pfingstzeit, le feu et l'eau dass das Feuer und Wasser puissent te remplir, dich erfüllen, afin que tu fasses attention damit du aufmerksam aufpasst et que tu sois au-dessus de ce qui va und advenir. damit du drüber sein an Dinge, die am Kommen sind. Parce que les combats que nous aurons Denn die Kämpfe, die wir haben werden, en ce temps de la fin, am Ende dieser Zeit, il faut que tu sois rempli es muss geschehen, dass du erfüllt du wirst feu et de l'eau. von Wasser und Feuer. Mais attention, Aber pass auf, le feu ne vient pas seulement te donner une force. das Feuer kommt nicht nur, um dir Kraft zu geben, eine Kraft zu geben. L'esprit de Dieu Der Geist ne Gottes vient pas seulement te oindre, kommt nicht nur, um dich zu salben. mais l'esprit de Dieu vient aussi Aber der Geist Gottes kommt auch, faire un travail intérieur en um toi. eine innere
Arbeit zu machen in dir. Et je vais te dire ce soir, Und möchte dir heute Abend sagen, tu demandes le Saint-Esprit. du bete der Heilige Geist. Saint-Esprit, remplis-moi. Heiliger Geist, erfüll mich. Mais il faut que ton caractère aussi change. Aber es muss geschehen, dass dein Charakter sich verändert. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit Der Heilige Geist ne peut pas se mouvoir en toi kann sich nicht in dir bewegen, si tu es ton prochain. wenn du deinen Nächsten hast. Le Saint-Esprit Der Heilige Geist ne peut pas t'utiliser kann dich nicht benutzen, si tu n'as pas l'amour pour l'autre. wenn du nicht die Liebe der Nächsten hast. Die nächste Liebe. Alléluia. Amen. La seule chose que Dieu accepte et désire Das voir en nous, Einzige, was Gott akzeptiert und wünscht sich in uns, lorsque nous recevons le wenn wir Saint-Esprit, den Heiligen Geist empfangen, que le Saint-Esprit puisse brûler dass der in der Lage ist zu verzehren, ce qui ne va pas alles was nicht geht, et nous libérer und uns befreien und freisetzen, afin que nous manifestions l'amour de damit Dieu. wir die Liebe Gottes manifestieren. Alléluia. Amen. Je veux dire à quelqu'un, Ich möchte jemand heute sagen, vous pensez que Dieu qui est un père, ihr denkt, dass Gott, der ein Vater ist, s'il n'avait pas d'amour, wenn keine Liebe hätte, aurait-il dit, hätte gesagt, je donne mon fils, ich gebe meinen Sohn, mon bien-aimé fils, mein geliebter Sohn, pour l'humanité, mein geliebter Sohn für die pour que Welt, tu sois sauvé. für die Menschheit, damit du errettet wirst. Car Dieu a tant aimé le monde Denn Gott hat die Welt so geliebt, qu'il a donné. dass seinen eingeborenen Sohn gegeben hat. Il n'a pas réfléchi. Hat nicht gedacht, Il a donné hat gegeben, son fils unique seinen eingeborenen Sohn, afin que damit wer an ihn glaubt, quiconque croit en lui wer an ihn glaubt, ne périsse point, nicht verloren geht, mais ait la sondern vie das éternelle. ewiges Leben hat. Ce geste, Diese Tat, cette action, diese Aktion c'est l'Esprit de Dieu. ist der Geist Gottes. Quand l'Esprit de Dieu rentre en toi, Wenn der Geist Gottes in dir eintritt, eh bien tu vas donner. du wirst geben. Mais tu donnes quoi? Was gibst du, Ce que la terre ne te donne pas, was die Erde dir nicht geben kann? mais ce que l'Esprit te Aber donne. was der Geist Gottes dir gibt. Or, on Nun, ne donne que ce que l'on a. man gibt nur, was man hat. Si tu n'as pas d'amour, Wenn du keine Liebe hast, tu ne donneras pas du l'amour. wirst nicht in der Lage sein, Liebe zu geben. Tu forceras, Du wirst mit Kraft versuchen, mais il n'y en a pas. aber es gibt keine Liebe. Or, comment devras-tu être rempli d'amour? Wie kannst du erfüllt sein von Liebe, C'est de t'approcher de Jésus. wenn du Jesus nahe kommst? Viens, Komm, reçois. empfäng. Mais quand tu reçois, Wenn du empfängst, tu deviens une nouvelle du créature. wirst eine neue Schöpfung. Ce n'est pas un copie-coller. Es ist keine Kopie. Non, c'est pas ça le Nein, christianisme. nein, das ist nicht der Christentum. Le christianisme, Der Christentum c'est de mourir ist, dass man stirbt et de changer. und sich verändern lassen. Mais on ne veut pas mourir. Man will nicht sterben. Or, Nun, Dieu a donné, Gott hat gegeben. tout en sachant Und wusste, que l'enfant qu'il donne, dass der Kind, was er gibt, nous allons le tuer. wir werden ihn töten. Gott wusste, dass wir werden seinen Sohn töten. On a tué Jésus? Wir haben Jesus getötet, Ou bien, oder? on a tué Jésus? Wir haben Jesus getötet. Tu as tué Jésus? Du hast Jesus J'ai getötet. tué Ich habe Jésus. Jesus getötet. Mais Jésus a dit, Aber Jesus sagte, Père, Vater, pardonne-leur, vergib ihnen, car ils ne savent pas denn die wissen nicht, ce qu'ils font. was die tun. Quelle est cette personne? Was für ein Mensch ist er? Le Saint-Esprit Der Heilige Geist est une personne. ist eine Person. Alléluia. Amen. Et dès le début, Von Anfang an, l'Esprit de Dieu der Geist Gottes se mouvait sur les eaux. schwebte über Wasser. Mais pourtant, Obwohl la terre était informe et Obwohl vide. die Erde leer und wüst war. Les gens se moquent de toi Leute lachen über dich, en te disant, lästern über dich und tu sagen, n'iras nulle du wirst part. nirgendwo gehen. Tu n'aboutiras pas. Du wirst nicht schaffen dein Tu ne Leben. réussiras Du pas. wirst nicht erfolgreich sein dein Leben. Sois tranquille. Bleib ruhig. Tant que l'Esprit de Dieu Solange der Geist Gottes, est sur toi solange der Geist Gottes über dir et ist avec toi und mit dir ist et en toi, und in dir ist, tout ce que les hommes diront alles was Menschen sagen est werden, nul et ist sans null effet. und nichtig. Recevoir le Saint-Esprit, Der Geist Gottes zu empfangen, c'est recevoir un courage, ist Mut zu empfangen, une motivation, ist Motivation zu une empfangen,
détermination. ist Entschlossenheit zu empfangen. Peu importe les difficultés. Egal wie die Schwierigkeiten sind. Même si je ne vois rien. Auch wenn ich nicht sehe. Même s'il n'y a Auch rien. wenn es nichts gibt. Mais je sais Aber ich weiß, que lui va pourvoir. dass sorgen wird. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit Der Heilige Geist est dans le livre de Genèse. ist im 1. Mose. L'Esprit de Dieu Der Geist Gottes se mouvait sur les eaux, schwebte über Wasser. mais pour un but. Aber für ein Ziel und einen Zweck. Et ce but-là, Und dieser Zweck c'est que toi, ist, dass du, c'est que moi, dass ich, nous soyons comme dass wir werden comme Christ. wie Christus. L'amour de Dieu Die Liebe Gottes nous a donné hat Jésus-Christ. uns Jesus gegeben. Mais ça ne devait pas s'arrêter là. Aber es war nicht das Ende. L'amour de Dieu, Die Liebe Gottes aujourd'hui, heute nous donne la Pentecôte. gibt uns Pfingsten. S'il a donné Jésus, Wenn Jesus gegeben hat, c'est qu'il peut te donner le Saint-Esprit. das bedeutet, kann dir der Heilige Geist geben. Tout est possible Alles ist möglich, à celui qui croit. denen die glauben. Dans Actes chapitre 9, In Apostelgeschichte Kapitel 9, il y avait un homme qui s'appelait Saul. es gab einen Mann namens Saul. Vous le connaissez? Ihr kennt ihn. Il était méchant. Er war böse. Il a prouvé que les disciples de Jésus soient tués. Er hat erlaubt, dass die Jünger Jesu getötet werden. Pharisien. Er war ein Pharisäer. Il a demandé même qu'on lui donne des lettres Er verlangte sogar nach Briefe, damit pour qu'il aille arrêter les disciples gehe, um die Jünger zu verhaften et les entraîner en prison. und die in Gefängnis zu bringen. Un homme méchant. Er war sehr böse. Celui qui est devenu Paul Er ist der Paulus geworden s'appelait ist. Saul. Er wurde erstmal Saul. Er war erstmal Saul. Lisons maintenant la vie de cet homme-là. Schau mal das Leben dieser Mann. Vous allez comprendre Ihr werdet feststellen, que nous tous, dass wir alle ici, hier in diesem Raum, nous avons un passé. wir haben eine Vergangenheit. Mais ce n'est pas à moi de te juger. Aber es gehört nicht zu mir, dich zu richten. Parce que ce que tu étais, Weil was du warst, c'est ce que tu n'es plus aujourd'hui. ist nicht, was du heute bist. À cause Wegen du Saint-Esprit. der Heilige Geist. Alléluia. Amen. Acte chapitre 9. Apostelgeschichte 9, À partir du verset 1er Vers 1 jusqu'au verset 10, bis 10. nous allons lire ce passage biblique. Acte des apôtres, chapitre 9. Apostelgeschichte 9. On peut lire ça? Es war aber im Damaskus ein Jünger namens Ananias. Zu diesem sprach der Herr in einem Gesicht: Ananias, er sprach: Hier bin ich, Herr. Der Herr sprach zu ihm: Steh auf und geh in die Gasse, die man die Gerade nennt, und frage im Haus des Judas nach einem Mann namens Saulus von Tarsus. Denn siehe, er betet, und er hat in einem Gesicht einen Mann namens Ananias gesehen, der hereinkam und ihm die Hand auflegte, damit er wieder sehen werde. Da antwortet Ananias: Herr, ich habe von vielen über diesen Mann gehört, wie viel Böses er deine Heiligen in Jerusalem zugefügt hat. Und hier hat er Vollmacht von den obersten Priestern, alle, die deinen Namen anrufen, gefangen zu nehmen. Aber der Herr sprach zu ihm: Geh hin, denn diese ist mir ein auserwähltes Werkzeug, um meinen Namen vor Heiden und Könige und vor den Kindern Israel zu tragen. Denn ich werde ihm zeigen, wie viel er leiden muss, um meines Namens willen. Da ging Ananias hin und trat in dem Haus, und er legte ihm die Hände auf und sprach: Bruder Saul, der Herr hat mich gesandt, Jesus, der dir erschienen ist auf der Straße, die du herkamst, damit du wiedersehen wirst und erfüllt wirst mit dem Heiligen Geist. Und sogleich fiel es wie Schuppen von seinen Augen, und er konnte augenblicklich wiedersehen und stand auf und ließ sich taufen. Alléluia. Amen. Un homme aussi méchant Ein sehr böser Mann, qui pensait que der dachte, ce qu'il faisait was er tat, plaisait à Dieu. gefiel Gott. Nombreux sont comme ça dans les Viele sind églises. so in die Gemeinde, Nombreux fréquentent des églises viele besuchen Gemeinde pensant servir Dieu. und denken, die dienen Gott. Mais est-ce que Dieu approuve ce que tu Aber fais? ist es so, dass Gott akzeptiert, was du tust? Alléluia. Amen. Et il s'en alla pour arrêter les disciples de Jésus. Und er ging, die Jünger Jesu zu verhaften. Il fallait les tuer. Man sollte die töten. Pour lui, Für ihn ils
se disait sagte sich, qu'il était en harmonie avec dass Dieu. in Harmonie, dass in Einklang mit Gott war. Quelle a été sa grande surprise? Was war seine große Überraschung? Alléluia. Amen. Quelle a été sa So grande groß war surprise? seine Überraschung. Ce jour-là, An diesem Tag il croise une lumière. begegnete ein Licht. Cette lumière, Dieses Licht c'est Jésus. war Jesus Christus. Alléluia. Amen. Le même Jésus Derselbe Jesus, qui est avec Pierre, der mit Petrus war, qui est avec Jacques, der mit Jakobus qui est war, avec Jean, der mit Johannes war. n'était plus physique, War nicht mehr physisch. mais il avait repris sa nature Hatte seine Natur zurückgenommen. de l'esprit. Das ist eine geistige Natur. Or, l'esprit de Dieu Nun, der Geist Gottes est la lumière. ist Licht. Alléluia. Amen. Qui es-tu, Seigneur? Wer bist du, Herr? Moi, en tant que pharisien, Ich als Pharisäer, je connais et je reconnais la lumière. ich kenne und erkenne das Licht. Parce que mes ancêtres Weil meine Vorfahren ont marché dans le désert. sind in die Wüste gelaufen Et gewandert, ils étaient conduits par la colonne de feu. und die waren geleitet von der Feuersäule. Donc j'ai appris Ich habe gelernt, que la colonne de feu, dass das Feuersäule c'est Dieu. ist Gott. Mais comment se fait-il? Aber wie kann es geschehen, Cette même colonne, dass dasselbe Feuersäule, je la vois maintenant sur le chemin de ich Damas. sehe die jetzt auf dem Weg Damaskus. Qui es-tu? Wer bist du? Ce feu-là, Diese Feuer, cette lumière-là diese Licht a parlé. hat geredet. Je suis Ich bin Jésus Jesus, que tu persécutes. den du verfolgst. Comment? Wie? Moi, je persécute le prophète Ich parfait, verfolge den Prophet parfait, mais je persécute pas Dieu. aber ich verfolge nicht Gott. Non. Nein. Quand tu persécutes un de mes Wenn fils, du einen meiner Söhne verfolgst, c'est moi que tu persécutes. du verfolgst mich. Alléluia. Amen. Parce que nous devenons un avec Denn Christ. wir werden eins mit Christus. Et Christ est un avec son Und Père. Christus ist eins mit seinem Vater. Et nous devenons un avec son Und Père. wir werden eins mit seinem Vater. Celui qui te touche, Wer dich berührt, antastet, touche Dieu. tastet Gott ab. An. Maintenant, pose-toi la bonne question. Stell dir die richtige Frage. Qui peut toucher Dieu? Wer kann Gott antasten? Qui peut le toucher? Wer kann Gott antasten? Alléluia. Niemand. Ja, Personne. niemand. Donc ça veut dire, Das bedeutet, si tu essayes de comprendre wenn ce du soir, versuchst, dies zu begreifen, si tu as le Saint-Esprit, wenn du der Heilige Geist hast, personne ne peut te toucher. niemand kann dich antasten. Non, tu n'as pas bien compris. Du hast nicht verstanden. On va évoluer. Wir gehen vorwärts. Dans le plan de notre Père, In der Plan unserer Vater, qu'est-ce qu'il voulait? was wollte er? Depuis l'Ancien Testament, Seit der Altes Bund, Dieu, Gott, Esprit, Gott, der Geist ist. ne pouvait pas ou ne voulait pas venir vivre dans l'homme. Gott könnte oder wollte nicht kommen, leben in dem Mensch. Parce que l'homme est pécheur. Weil der Mensch Sünder war. L'homme est menteur. Der Mensch ist war L'homme est Lügner. criminel. Der Mensch war kriminell. Or, l'Esprit de Dieu Der Geist Gottes est un Esprit saint. ist ein heiliger Geist. Et l'Esprit Saint Und der Heilige Geist ne peut pas venir demeurer kann nicht bleiben dans un corps de péché. in einen sündigen Körper, Leib. Et c'est pourquoi, Deswegen, dans l'Ancien Testament, Alter Bund, on parle de la première man dispensation. redet über die erste Dispensation. Ça veut dire Was quoi? bedeutet das? Erste Zeit. Dieu sur l'homme. Gott über den Mensch. Il est sur l'homme. War über den Mensch. Le peuple d'Israël marchait. Das Volk Israel wanderte. La Pentecôte était sur eux. Der Pfingsten war über sie. Alléluia. Amen. Quand la colonne de feu bouge, Jedes Mal, wo der Feuersäule sich bewegte, le peuple bouge. das Volk bewegte sich. Quand la colonne de feu s'arrête, Jedes Mal, wo das Feuersäule stoppte, le peuple s'arrête. das Volk stoppte. C'était le plan de Dieu. Es war der Plan Gottes damals. Mais Dieu avait promis, Aber Gott hat versprochen, au travers de ses prophètes, durch seine Prophet hat er qu'il versprochen, ne s'arrêterait pas sur l'homme, dass nicht nur bleiben wird über den Mensch, qu'il devait venir visiter l'homme. dass kommen wird, den Mensch heimzusuchen. C'est l'un des plus grands mystères. Es ist einer der großen Geheimnisse. Car si tu crois à ça, Wenn du daran glaubst, tu iras un jour au ciel. du wirst in den Himmel gehen. Ésaïe a dit, Jesaja sagte, un fils nous est né.
ein Kind ist uns geboren. et on l'appellera Immanuel. Man wird ihn Immanuel nennen. Dieu Gott parmi les hommes. in der Mitte der Menschen. Le même Dieu là, Derselbe Gott, la colonne de feu là, der Feuersäule, le même esprit là, derselbe Geist, qui se mouvait sur les eaux, der bewegte sich über Wasser, était à côté de Pierre. war neben Petrus. Mangeait, Aß mit ihm, buvait, trank mit ihm, dormait. schlief mit in der Nähe. Derselbe Feuersäule. Alléluia. Amen. Mais il était Dieu. Aber war Gott. Jean a dit, Johannes sagt, la parole s'est faite chair. das Wort wurde Fleisch. Dieu, par l'esprit, Gott durch den Geist est venu habiter dans son corps. kam und wohnte in seinem Körper. Voici mon fils, Dies ist mein Sohn, bien-aimé, mein geliebter Sohn, en qui in dem j'ai placé toute mon affection. ich alle meine, L'esprit de Hein? Dieu, mein Wohlgefallen gelegt hat. Oder meine, ja. l'esprit de Dieu Der Geist Gottes avait rempli Jésus. hatte Jesus erfüllt. Quand Jésus marchait, Als Jesus lief, l'esprit qui était en lui der Geist, der in ihm war, était l'esprit de feu. war ein Geist der Feuer. Nous allons voir au fur et à mesure Wir werden nach und nach schauen, comment tu dois marcher avec l'esprit de feu. wie du mit der Geist der Feuer wandeln darfst. Parce que si toi, tu commences à dégager l'onction, Wenn du anfängst, die Salbung zu manifestieren, tous mes ennemis là, alle meine Feinde, je vais les tuer. und du fängst an zu sagen, alle meine Feinde, ich werde die vernichten, Tu vas sauver personne. du wirst niemanden erretten. C'est ce que les disciples ont voulu faire. Es ist, was die Jünger machen wollten. Jésus, Jesus, on va les envoyer le feu. lass uns ihnen Feuer senden. Jésus a dit non, Jesus sagt, nein, faites attention, pass auf. car vous ne connaissez pas l'esprit qui est en vous. Denn ihr wisst nicht, welcher Geist in uns wohnt. Donc, au temps des disciples, In der Jüngerzeit, au temps des Pierres, in der Zeit Petrus, le même esprit derselbe Geist, que nous lisons dans Genèse den wir in Offenbarung in 1. Mose lesen, était à côté d'eux, war in ihrer Nähe, marchait avec eux, lief mit ihnen, leur parlait, redete mit ihnen, mais avec amour. mit Liebe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit en toi Der Heilige Geist in dir, n'est pas un esprit criminel, es ist kein krimineller Geist. Nein, mais c'est un esprit d'amour. es ist ein Geist der Liebe. Tu es capable, Du bist fähig, mais tu ne le fais pas aber du tust es nicht. à cause de l'amour. Wegen Liebe. Alléluia. Amen. Tu es grand, Du bist groß, mais tu sers tout le monde. aber du dienst jeder. Est-ce que je parle à quelqu'un? Rede ich in jemand hier? Jésus a dit, Jesus sagte, le plus grand au ciel, der Größte im Himmel, le plus grand au der ciel, Größte im Himmel, le plus grand au der ciel, Größte im Himmel c'est pas celui qui a une grosse voiture, ist nicht der ein großes Auto hat. ce n'est pas celui qui a des milliards. Ist nicht der Milliarden hat. Le plus grand au Der ciel, Größte im Himmel ce n'est pas celui qui a beaucoup d'habits. ist nicht der viele Kleider hat. Le plus grand au Der ciel, Große im Himmel ce n'est pas celui qui a un nom partout. ist nicht jemand, der einen großen Namen hat. Le plus grand au ciel, Aber der Große im Himmel c'est le serviteur ist der Diener de tous. von allen. Non, Nein, pour toi, für dich, recevoir le der Saint-Esprit, Heilige Geist zu empfangen, tu es maintenant comme ça. du bist jetzt so. J'ai le Saint-Esprit. Ich habe den Heiligen Geist. Tu ne sais pas que j'ai le Saint-Esprit. Du weißt nicht, dass ich den Heiligen Geist habe. Je suis même plus que Pierre, Ich bin mehr wie Petrus, qui a reçu la Pentecôte. der Pfingst empfangen hat. Mon Saint-Esprit à moi Mein Heiliger Geist me rend puissant et grand. macht mich groß und mächtig. Le Saint-Esprit en toi Der Heilige Geist in dir doit te rendre humble, soll dich volle Demut machen, mais puissant. aber mächtig. Humble, Demütige, mais fort. aber stark. Humble Demütig, et capable. aber fähig. Humble, Demütig, plein d'amour. aber volle Liebe. Alléluia. Amen. Dieu à côté de l'homme. Gott in der Nähe der Menschen. Dieu avec l'homme. Gott mit den Menschen. L'Esprit de Dieu avec Der l'homme. Heilige Geist mit den Menschen. C'est les disciples. Es war die Jünger. Mais Jésus a promis. Aber Jesus hat versprochen. C'est ce que nous allons voir dans la semaine. Es ist, was wir sehen werden Il morgen. a promis. Hat versprochen. N'allez pas loin. Geht nicht weit. N'allez pas loin. Geht nicht weit. Mais attendez Aber warte. la puissance d'en haut. Die Kraft von droben. Il savait pourquoi il disait ça. Wusste, warum das sagte. Regardez maintenant l'attitude des disciples. Schau mal, wie die Jünger sich verhalten haben. Ils n'étaient pas dispersés, Die waren nicht verstreut. mais ils étaient unis. Die waren beisammen.
Et ils se trouvaient où? Wo befanden sie sich? Dans la chambre haute. In der Obergemach. On ne les voyait pas partout, à Man hat gauche, sie à nicht droite. überall gesehen, von rechts, links und so weiter verstreut. Mais ils étaient focalisés Die waren fokussiert. à l'attente. Die warteten auf den Heiligen Tu Geist. attends quoi Worauf wartest du? du Saint-Esprit? Der Heilige Geist. Tu attends quoi Worauf wartest du? Was erwartest du de Dieu aujourd'hui? von Gott heute? Alléluia. Amen. Pose-toi les bonnes questions. Du sollst dir richtige Fragen stellen. Là, tu es en jeûne. Du bist im Fasten, Là, tu es en prière. du bist im Gebet, Mais tu attends quoi? aber worauf wartest du? Was erwartest du? Parce qu'il y en a beaucoup ici Es sind sehr viele hier, qui attendent le mariage. die nach Ehe warten. C'est une bonne chose. Ist gut. Beaucoup attendent ici Einige hier warten, une promotion au travail. dass die Erhöhung erleben bei der bonne Arbeit. chose. Ist gut. Beaucoup attendent ici Viele erwarten die Gemeinde quelque chose de comme ça. etwas Wichtiges. C'est une bonne chose. Ist gut. Mais la véritable attente, Aber die wahre Erwartung, Seigneur, donne-moi de ton Herr, esprit Gott gib mir deinen Geist, afin que damit le monde sache die Welt weiß, que tu es en moi, dass du in mir que je bist, suis en toi dass ich in dir et que bin, je suis capable d'accomplir ta volonté. dass ich fähig bin, deine Wille zu erfüllen. Alléluia. Amen. La Bible dit, Die Bibel sagt, rachetez le temps. kauft die Zeit. Rachetez le temps. Kauft die Zeit. Tu ne peux pas recevoir le Du Saint-Esprit kannst nicht den Geist Gottes empfangen et te comparer aux gens du monde. und du vergleichst dich mit den Leuten der Welt. Non. Nein. Les gens du monde Die Leute der Welt ont un autre esprit. haben einen anderen Geist. Toi, Du, tu as un autre du esprit. hast einen anderen Geist. Et l'esprit que tu as reçu Und der Geist, den du n'est empfangen pas hast, un esprit de la terre, ist nicht der Geist der Erde. mais c'est un esprit d'en haut. Es ist der Geist von droben. Et si c'est l'esprit d'en haut, Und wenn es der Geist von droben ist, il te fera faire les choses d'en haut sur la er terre. wird dich dazu bewegen, Dinge von droben auf Erde zu tun. Je vais répéter ça. Ich wiederhole. Quand tu reçois Wenn du empfängst, l'esprit d'en wenn haut, du den Geist von droben il empfängst, te fera faire will dich dazu bringen, les choses d'en Dinge haut zu tun, die von oben sur la sind, terre. auf Erde. Mais tu ne peux pas être compris. Leute werden dich nicht verstehen Parce que ce que tu oder fais, begreifen, weil Dinge, ce die du n'est pas ce tust, que les autres font. Dinge, die du tun, ist nicht die Dinge, die andere tun. Ton problème, Dein Problem ist, c'est que tu veux faire comme les dass autres. du möchtest tun wie die anderen. Alors que l'esprit qui est en toi Obwohl der Geist in dir va ist, te faire faire des choses wird dich dazu führen, Dinge zu tun, que les autres ne feront die andere jamais. nie tun werden. Alléluia. Amen. Patientez. Warte, Je geduldig. vous enverrai Ich werde euch senden, der Heilige Geist, une puissance. eine Kraft. Et lorsque la puissance vint, Und wenn diese Kraft, als diese Kraft kam, eh bien, ils furent die remplis. wurde alle erfüllt. Et là, maintenant, Und jetzt, on parle de la troisième man dispensation. redet über die dritte Dispensation, dritte Zeit. La première, Die erste, Dieu sur l'homme. Gott über den Mensch. La deuxième, Zweite, Dieu avec l'homme. Gott mit dem Mensch. Et la troisième, Und der dritte, Dieu dans l'homme. Gott in dem Mensch. Alléluia. Amen. Qui croit à ça? Wer glaubt dran? Amen. Mais oui, Ah ja. votre corps Eure Körper est le temple ist der Tempel du Saint-Esprit. des Heiligen Geistes. Donc, le Saint-Esprit veut habiter en toi. Möchte in euch wohnen. Mais quand le Saint-Esprit vient habiter en Aber wenn toi, kommt, in dir zu wohnen, non, nein. c'est toi qui veux maintenant guider le Und Saint-Esprit. du möchtest den Geist Gottes leiten. Le Saint-Esprit te parle, Der redet zu dir, mais tu n'entends pas. aber du hörst nicht. Le Saint-Esprit passe par ton pasteur Geht durch deinen Pastor, pour te parler, mit dir zu reden, mais tu n'entends aber pas. du hörst nicht. Alléluia. Amen. Une brebis Eine Schafe écoute son berger. hört ihre Hirte. Alléluia. Amen. Moi, je vous rappelle que j'étais berger. Ich war Hirte. En Ukraine, j'étais In berger. Ukraine war ich Hirte. Mais je n'ai jamais vu mes brebis, Aber ich habe nie meine Schafe gesehen, quand je les appelle, wenn ich die rufe et la brebis refusait. und die Schafe lehnen abzukommen. Elle vient pas. Ich komme nicht. Elle vient pas. Ich komme nicht. Ça, ce sont les boucs. Das sind Böcke. Oh, les boucs, Böcke c'est pas toi, c'est pas moi. bist du nicht und ich nicht. Qui est brebis? Wer ist Schaf? Qui est brebis? Wer ist Schaf?
Est-ce que tu es prêt maintenant, Bist du bereit en nun, tant que brebis, als Schafe, de recevoir le feu d'en haut? das Feuer von oben zu empfangen? Est-ce que tu es prêt? Bist du bereit? Alléluia. Amen. C'est ce que tu dois désirer. Es ist, was du verlangen soll. La Pentecôte, Pfingsten c'est Dieu dans l'homme. ist Gott in dem Mensch. La Pentecôte, Pfingsten c'est l'effusion du Saint-Esprit. ist die Ausgießung des Heiligen Geistes. La Pentecôte, Pfingsten c'est la localisation du ciel sur ta vie. ist die Lokalisierung der Himmel in dein Leben. La Pentecôte, Pfingsten c'est le regard de Dieu ist das Blick Gottes dans ta vie in dein Leben, afin que tu fasses damit du ce tust, qu'il te demande de faire. was verlangt, dass du tust. Donc soyons disposés. Wir sollen bereit sein. Alléluia. Amen. Vous venez prier. Ihr kommt beten. Vous venez jeûner. Ihr kommt fasten. Vous venez vous consacrer. Ihr kommt euch abzusondern. 1 jour, 2 jours. Ein Tag, 2 Tage. Après, vous oubliez. Danach vergisst ihr Französisch Laute. C'est pas normal. Es ist nicht normal. Alléluia. Amen. Quand vous recevez la puissance d'en haut, Wenn ihr die Kraft von oben bekommt, vous changez. ihr werdet verändert. Il y a quelque chose qui se passe. Es gibt etwas, was geschieht. Le vieil homme Der alte Mensch doit mourir muss sterben et Christ und Christus doit être le Seigneur de ta vie. soll der Herr deines Lebens sein. Tu veux aller à gauche? Möchtest du rechts nach L'Esprit links de Dieu gehen? te dit va à droite. Der Heilige Geist sagt, geht nach rechts. Même si à droite, Auch wenn rechts il y a un mur, es ein Wand gibt, mais l'Esprit de Dieu te aber dit der Geist Gottes sagt dir, à droite, il y a une porte. rechts gibt eine Tür. Il faut croire. Du musst glauben. Oh, qui dit Amen? Wer sagt Amen? Je dis qui dit Amen. Wer sagt Amen? Seigneur, qui es-tu? Herr, wer bist du? C'est Paul qui demande qui Es es-tu? ist Paulus, der Je suis betet. Jésus. Ich bin Jesus. Ah bon? Ja? Mais j'ai jamais appris que Jésus était esprit. Ich habe nie gelernt, dass Jesus Geist war. Je croyais que c'est le Jésus qu'on a crucifié. Il est parti Ich là. dachte, es wäre der Jesus, der gekreuzigt wurde, ist Oh. weggegangen. C'est toujours toi l'esprit. Du bist derselbe, der Geist ist. Je vais te dire une chose. Ich möchte dir was sagen. Dieu ne change pas. Gott verändert sich nicht. Alléluia. Amen. Il ne change pas. Verändert sich nicht. Le même Dieu Derselbe Gott, qui est avec Noé, der mit Noah war, il est avec toi. ist mit dir. Le même Dieu Derselbe Gott, qui est avec Abraham, der mit Abraham war, il est avec ist toi. mit dir. Le même Dieu Derselbe Gott, qui est avec David, der mit David quand war, il se battait avec Goliath, der gegen Goliath gekämpft hat, il est avec toi. ist mit dir. Accepte ça comme ça. Du sollst das so akzeptieren. La foi, Glaube c'est de croire ist zu que glauben, l'Esprit de Dieu dass der Geist Gottes va te conduire. dich führen wird. Et je le dis toujours, Und ich sage das noch, Dieu Gott a placé hat gelegt dans chaque élu in jeder Auserwählte la volonté der Wille de faire zu tun, sa volonté. sein Wille. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Que Dieu vous Gott bénisse. segne euch. Que Dieu vous Gott bénisse. segne euch. Merci. Amen. Merci, homme de Dieu. Alléluia. Merci beaucoup. Alléluia. Gott hat in dir den Wille gelegt, seine Wille zu tun. Dieu a déposé la volonté afin que tu fasses sa volonté en Alléluia. toi. Amen. Halleluja. Wir erleben Pfingsten noch. Nous vivons la Pentecôte encore. Wir haben gesagt, es gibt 3 Dispensationen. Nous avons dit qu'il y a 3 dispensations. Gott über den Menschen. Dieu sur l'homme. Es war im Alten Testament in die Wüste. C'était dans l'Ancien Testament, dans le désert. Und Gott mit seinen Jüngern. Dieu avec ses disciples. Wanderte mit ihnen. Il marchait avec eux. Und dann am Pfingsten kam Gott in uns. Et à la Pentecôte, Dieu est venu en nous. Der Heilige Geist ist Gott in dir. Le Saint-Esprit est Dieu en toi. Und